Kan ṭha cio hai maw? Hi tawmun sin cibai kan lo buk sal. Tuisun tuni kan Chin ram a dam lo zet ih kan Chin ram Falam ram ah SAC Kawl ralhrang pawl in nasa zetin in rak fan kual ciamco ih ralkap thazaang mipum lawng si loin vanzam thawn he chei tiin bom thlaknak thawn ti thei tawkin mipi harsatnak tuarin in run hrem lai tak rak si. Kan thei cia zo bangin Kalaymyo ihsin SAC Kawl ralhrang pawl cun kan Chin ram fan suak dingah hmun le hnih rori ah in run nor so ih an hung sonak lamzin Huibula ihsin hmun khat, cule Taingen lam ihsin hmun khat cutin an ṭhen awk ih kan rak thei cia a si ko pam ih cipciar in kan run sim nawn lo ding ih Chin ralkap hriamkai pawlkom pawl in ti thei tawkin an run kham nain Falam an run nai cuahco thei tiin tuni tiang thuthang kan run theimi a si. Himi ah ṭhenkhat Mangkheng le Lungrang Lungpi lam ihsin hung sotu SAC Kawl ralhrang pawl cu Chin ralkap hriamkai pawlkom pawl in an nam suak vivo thei tiin tuzing ah thuthang kan run thei ih lungawi um za zet a si. Sihmanhsehla ṭhenkhat ve thung cu Varung khua ihsin Khuangmual khua ah cutin Phaizual khua ah, Bawlkhua khua ah cutin zan thum lai riak in caan an run hmang ih cumi ah nunrawng zetin Phaizawl khua ah mi pakhat mipi rapthlak zetin an run that a si. Cumi an thahmi ruak tla mipi ṭhangthar pawl in le kan paralṭha tete pawl in a hmun ah nikhat sung thingkuang tuah in an phum lawk nain cutin mani sunlam ah an phorhsuak sal ih thanmual ah ṭha tein an phumsuak thei zo ti thuthang kan run thei. Cule Bawlkhua khua ih bom pal ngahmi nunnak liamtu khal Simzawl khua ah an rak phummi tla an phorhsuak sal zo ih anmah ih khua Bawlkhua khua ah an phum sal zo tiin thuthang kan run theihmi pawl a si. Himi SAC Kawl ralhrang pawl ih fankualnak khua tete le zin tete pawl kan vun zoh si le kan mipi ralkap ṭhenkhat pawl in nunnak thap in an kammi bom pawl an thianfai rero lai tak a rak si in, cule mipi ṭhenkhat tla cu khua lamah lo thei lo pawl tla cu an run kir phah rero zo tiin thuthang kan run thei ih khua le khua karlak ah lamzin an fehnak zin ah ziangvekin bom an kam ih mai ziang tlukin an ret timi kha theihfeng a si lo ih kan Chin ralkap hriamkai pawl in ti thei tawkin thianfai an run tuah rero lai tak a si. Himi ah mipi pawl khal ralring kan ṭul zet ding. Mah duhduhnak ah feh sukso men loin a sung ih hna ṭuantu kan paralṭha tete pawl in caan an run pek lawngah le a thiangfai zo, luh theih a si zo, nan duhduh tawknak ah suk le so in vah theih zo tiin hmu lawngah khan tlanlen thiam cio sehla timi te hi tawk hmun sin lunghlawm ka rak duh hai. Cule SAC Kawl ralhrang pawl kan rak thei cia zo bangin Bawlkhua khua ihsin an run feh suak zo ih an run feh suak hnuah an kaihtarmi mipum 19 khal himdam tein an run thlah fel zo ti tiang mizan lam khalah ca thawn kan run thlah zo ih thuthang kan run thei dan si. Cutin Bawlkhua khua ah run lan in Suangdo, Thunmual lam le Bialawi lam ziangtin cu maw an run feh ih runral cu tuisun tuni tiang zan lam kan run thei ahcun runral cu an run kan hrih lo. Cuih khua pawl ah ziangtin zawng in caan an run hmang ti tiang cu pehtlaih hai ruangah tuni tiang thuthang kan run thei lonak a si. Cutin Chinram lamah pan in, Khuadar lamah, culole Kuangli lamah, cutin Falam ah, Falam ihsin Var ah cutin hmunhma khuar ding ti cun mipi lam ih hmuh dan le anmah ih mahamik suai dan, thei bantu pawl ih thuthang kan run thei dan si. Himi SAC Kawl ralhrang pawl ih an fankualnak khua tete pawl hmaisa video khalah kan run sim zo ih nasa tein mipi inn le lo an run siatsuah ih thilri pawl an phorhsuak, an phorhsiat ṭheh ih neih le siah thilri tete ummi wifi cet tete pawl le siatsuah theimi te paoh cu nasa tein an run siatsuah a si ti kan run thei tikah hi tawk ihsin a tuartu mipi pawl kan tuarpi ngaingai ih kan riahsiapi ngaingai a si. Himi SAC Kawl ralhrang pawl hi ziangti tiangin kan Chin ram ah hna an ṭuan ding ti hi zohman in rel a thei lo. Kan Chin paralṭha tete pawl khal in ti thei tawkin an hmaiah an fankual thei lonak dingah le an fehsuak thei lonak dingah siseh, an hnaṭuan, an tumtahmi an hlawhtling thei lonak ding hrangah tuisun tuni lam khalah ti thei tawkin hna an ṭuan ko, ral an do, ral hmai an do, ral do in hmaiah an nor rero. Cumi pawl ei le in harsa in tuini ah na pek theimi, ka pek theimi a um a si ahcun kan kut zasam hram in peknak thawn hna ṭuan cio dingah hi tawk hmun ihsin run lo sawm ka rak duh a si. Ziangruangah tile tu hi kan budget a mal zet ruangah Chin hriamkai pawlkom pawl khal an hnih thum zet phah tikah hmunkhat ah ral do tlang in hna an ṭuan rero lai tak fangah ei le in le ti le rawl tlaksam zetin rilrawng ṭam ha sawl phah in hna an ṭuan rero lai a si tikah thin a nuam lo ngaingai. Curuangah mipi hnen ihsin ziang ha kan ngah ding, mipi hnen ihsin ziang mite ha rawl kan khatte a si lo le fangdip khatte ziang tikah in run bawm pei ti hi tuihsun tuni ah in run thlir lai fang a rak si ruangah kan kut zasam cio uh si, peknak thawn hna ṭuan cio hram uh si timi te tla run lo hlawm ka rak duh hai. Cule kan hmuh le kan theih cia zo bangtukin tuhi khuasik le vur lakah kan Chin paralṭha tete pawl ralhmai nawr in ṭhenkhat pei tla cu kawrhlum ṭhiṭha hruh ding nei lo ruangah zan puan sin rori in cutin ralram ah an feh suak a si. Curuangah tuini ah na pek theimi, kan pek theimi um sun kan siantawk kawrhlum pakhatte tal tla vun thawh cio uh si timi te tla run lo hlawm ka rak duh si. Hitawk ah zuk kan rak hmu zo bangtukin, kan rinsanmi hruaitu pawl in tla sawmnak nasa zetin online ah an ṭhehdarh zo. Himi tla zoh liam men loin thupi ngaithlak zetin vun ruat lang in kan ti thei tawkin rak bawm cio uh si. Tuhi khuasik an nat laifang, khuasik laifang a rak si tikah an kut pawl tla, an ke pawl tla an khong nasa ding. Curuangah zan an ihnak zan puante pakhat in si maw, lole ralhmai an nawr theinak ding kawrhlum pakhatte tal in si maw, tuini ah kan kut zasam cio in kan lungrualnak le kan ṭuantlangnak langter aw cio uh si timi te tla kha run lo sawm phah kan rak duh a si. SAC Kawl ralhrang pawl hi kan rak thei cia bangtukin ziangtik tiang kan Chinram, kan Lairam ah an fan kual hrih ding ti hi tuini ah mipi pawl in an run thlir laifang a rak si. Tu a pal suak hrih lomi khua tete pawl tla kha in run pal le pei maw tiin ṭih le phangin an um rero takfang a rak si tikah kan umnak hmun ciar ihsin thlacamnak te tawn tla kha hngilh lo tein mang cio uh si. Christmas ni thlum ni al ah lungawi sopar tein mah le umnak ciar ah hnangam le thinnuam tein an hman cio theinak ding hrang lawng si loin kan Chin paralṭha tete pawl khal seh, himi Christmas ah lungawi hnangam tein an colh hahdam theinak dingah le Pathian hnen ihsin rami nehnak thantar tar lohli in SAC Kawl ralhrang pawl an dawi suak lohli theinak ding hrangah Pathian hnenah ralnehnak le ralthiamnak, ralcahnak, huham thlacamnak thawn bawm cio uh si, hngilh hlah uh si timi te tla kha run lo sawm phah kan rak duh a si. Tuini kan sim thei tawk sun cu himi te rak si sehla, thuthar kan rak theimi tete thaisun lam khalah caan remcang kan nei si le kan sim phuang vivo leh ding a si. In rak thlirtu nan zapi parah ka lungawi.